Atvinnuleysi geta bráðum sótt skóla og haldið atvinnuleysisbótum samkvæmt lagabreytingum sem félagsmálaráðherra er með í undirbúningi. Einn af hverjum fimm erlendum ríkisborgurum á landinu er án atvinnu. Stjórnvöld veita Icelandair ríkisábyrgð á lánum fyrir yfir 16 milljarða króna. Fjármálaráðherra segir rekstraráætlun félagsins trúverðuga og vonast til þess að ekki reyni á ábyrgðina. Demókratar krefjast þess að alríkislögreglan rannsaki hvort reynt hafi verið að draga úr möguleikum kjósenda til að greiða atkvæði með pósti í forsetakosningunum í haust. Hart var deilt á Bandaríkjaforseta á landsfundi demókrata í gærkvöld. Tveggja metra reglan er tvennskonar, segir sóttvarnalæknir. Atvinnurekendum er skylt að fara að henni samkvæmt reglugerð en almenningur er hins vegar hvattur til að viðhafa hana þar sem við á. Stjórnendur framhaldsskóla og kennarar eiga fullt í fangi við að skipta skólum í sóttvarnarhólf og spritta borð og sæti. Nemendur segja krefjandi að byrja skólaárið að hluta til í fjarnámi. Gott kvöld, atvinnuleysum verður heimilt að fara í nám án þess að missa atvinnuleysis bætur samkvæmt breytingum á lögum sem nú er í vinnslu. 20% útlendinga hér eru nú án atvinnu. Starfshópur sem félagsmálaráðherra setti saman í vor hefur nú skilað tillögum hvernig breyta þurfi lögum til þess að heimila fólki að stunda nám meðan það er í atvinnuleit. Þetta lítur að því að þeir sem eru langtíma atvinnuleysir geti farið í nám til þess að hluta sínum úrræðum. Og sambærilegt var gert hér í efnahagshruninu og ég bind mikla voni við þetta og við erum svona að leggja loka hönd á það að útfærsluna á þessu og getum vonandi kynnt það á næstu dögum. Í skýrslu vinnumálastofnunar atvinnuleysi í júlí kemur fram að í lok mánaðarins var það 8,8%. Það hefur lækkað lítillega frá því júní er horft er til samanlagt almenns atvinnuleysis og þeirra sem eru á hlutabótum. Þeim sem eru á hlutabótum hefur fækkað en þeim sem fá almennar atvinnuleysisbætur hefur fjölgað. Samanlagt er þetta rúmlega 21.000 manns. Spáð er lítilli aukning og atvinnuleysi í ágúst og það verði 9%. Þegar horft er á skiptingu atvinnuleysis eftir landshlutum á sjá að eins og áður er það mest á Suðurnesjum, samanlagt 16,5%. Tæplega ein af hverjum fimm konum á vinnualdri á Suðurnesjum er atvinnuleys, en þar er munur á atvinnuleysi karla og kvenna jafnframt mestur. Tæplega 15% karla eru þeir án vinnu en 19% kvenna. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir þá skýringu helsta að konur sinni stórum hluta starfa í ferðaþjónustu þar sem atvinnuleysið er mest. Þetta er þrif á hótelum, þetta er afgreiðsla á veitingastöðum og svo framvegis og svo er þetta náttúrulega líka flugliðarnir og það má segja kannski að hafi byrjað strax í fyrra þegar með falli vá. Í tölum vinnumálastofnunar kemur einnig fram að tæplega einn af hverjum fimm erlendum ríkisborgurum hér á landi sé atvinnulaus, alls 7.000 manns. Helmingur þeirra eru Pólverjar en þar á eftir Litháar, fjórðungur og því næst Lettar. Það er eins og bara við höfum sagt áður að það virðist vera sem svo leiðilt að segja frá því en útlendingarnir voru fyrstir út af vinnumarkaðanum og þeir hefur kannski ekki gengið að nógu vel að fá sér vinnu að ná í vinnu aftur. Ríkisstjórnin breytti út af vananum í dag og hélt fund á Hellu. Hefð hefur skapast fyrir því að halda árlega einn ríkisstjórnar fund utan höfuðborgarinnar að sumri. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, er nú staddur á Hvolsvelli en fylgdist með fundarhöldunum í dag. Já, ríkisstjórnin kom saman í morgun á Hotel Like sem er hér skammt frá Hellu. Fyrst fundaði ríkisstjórnin einsýnsliðs en eftir hádegið komu fulltrúar sveitafélaga á Suðurlandi á þeirra fund. Það sem helst brann á sveitastjórnarfólki er svo erfiða fjárhagslega staða sem blasir við þeim, ekki síst hjá þeim sveitafélagum sem reiða sig hvað mest á ferðaþjónustu. Þá hafa þau áhyggjur af skertum framlögum úr jöfnunarsjóði en þau munu dragast saman 4 milljarða á þessu ári. Tilkynnt var í dag 150 milljóna viðbótar framlag til 6 sveitafélaga. Stöðu með sveitafélagunum hér á Suðurlandi, mörg hver sem eru mikil ferðaþjónustu sveitafélög og þar hefur þetta höggið orðið ansi þungt núna í sumar. Það er kannski ekki alveg samhljómur hjá sveitafélagunum það hvort að leiðin út úr því sé aftur að bæta inn í jöfnunarsjóðin. Heldur sjá menn það dálítið hver með sínum augum
Við þurfum að standa saman með sveitarfélögunum. Við þurfum að líta þannig á að við séum saman að vinna í þágu fólksins í landinu. Jafnvel þótt að verkefni liggja á sitthvoru skrifborðinu. Ástandið hefur auðvitað áhrif á öll sveitarfélög í landinu, en þó mjög mismunandi og staða þeirra einnig dálítið mismunandi. Sum geta komist í gegnum þetta alveg á sama hátt og ríkissjóður með því að taka lán vegna þess að þetta er tímabundið ástand. Önnur eiga erfiðara með það. Og þess vegna vorum við meðal annars að grípa til þess að í ljósi skýrslu Byggðastofnunar að styðja sérstaklega við 6 sveitarfélög. Það eru 5 hérna á Suðurlandi sem að hafa orðið hvað fyrir mestum áhrifum af hruninu í ferðaþjónustunni. Það eru þetta sveitarfélög eins og Skaftárhreppur, Mýrdalshreppur, Skútustaðarhreppur fyrir norðan en einnig Hornafjörður, Rangárþing eystra og Bláskógabyggð. Við þurfum að vinna okkur einfaldlega út úr þessu, framleiða meira og skapa meira. Þannig held ég að við náum nýju jafnvægi. Menn sjá svolítið svona tilganginn í því að halda áfram og fara að byggja upp. Þetta er svona hjálpar stuðningsfé til þess. En auðvitað þarf miklu meira til þess að búa til fjölbreytta atvinnu en það tekur líka lengri tíma. Við erum komnir á Hvolsvöll og hjá mér er sveitarstjóri Rangárþings eystra. Lilja, þitt sveitarfélag er að fá 18 milljónir frá ríkinu. Hefur þetta eitthvað vigt í eitthvað rekstur? Það hjálpar vissulega, já, og við erum afar þakklát fyrir allt það sem ríkisstjórnin er að gera og þau úrræði sem hafa verið í boði og höfum nýtt okkur þau. Það eru vissulega vonbrigði að fá ekki hærri fjárhæð. Þetta er langt frá því að dekka það tekjutap sem við erum að verða fyrir, en það eru við eitt af þessum 10 sveitarfélögum sem við erum að verða hvað verst úti. Varandi fjárhagsáætlana gerð inn í veturinn, hvernig blasir það við? Það er bara gríðarlega óvissa. Það er ekki spennandi að vera að fara í fjárhagsáætlana gerð við þessar aðstæður og erfitt að vera með einhverja fastar tölur í hendi. En við erum bara bjartsýn og verðum að vinna okkar vinnu og vona það besta. Hvernig er hljóðið í sveitarfélögunum hérna í kring? Það er misjamt og misjamt hvernig við erum að fara út úr þessu. En það er allir bjartsýnir þó að það sé erfiði tímar. Við munum rísa upp úr þessu eins og öðru. Þessi skertu framlögu úr jöfnunarsjóði, hvaða þýðingu hafa þau fyrir rekstur sveitarfélaga? Gríðarlega mikinn. Við erum talsvert háð framlagi úr jöfnunarsjóði og það er mjög mikilvægt að ríkisstjórnin komi með viðbóta framlag í jöfnunarsjóðin til að mæta því tekjutapi sem þar verður. Bara til að jafna stöðu sveitarfélaga á landsvísu enda er það hlutverk sjóðsins. Svona fundur eins og í dag, hvaða þýðingu hefur hann? Náðu þið að koma eitthvað skilaboðum á framfæri? Já, það er mjög mikilvægt fyrir okkur að fá að funda svona með ríkisstjórninni. Við náum að ræða svona maður og mann þau málefni sem eru efst að baugi hjá okkur og þarfnast þess að fá eftirfylgd. Og já, við erum þakklátt fyrir að svona fundur er heimi hér að. Takk fyrir þetta Lilja. Á fundinum í morgun var tekin ákvörðun á borði ríkisstjórnarinnar að gangast í ábyrgð við 16 milljarða lánalínu Icelandair. Þetta er meðal annars háð því að félagið nái að afla nýs hlutafjár og að Alþingi samþykki breytinguna. Við settum fram ákveðin skilyrði fyrir því að geta svara spurningunni mögulega ríkisábyrgð og þau sneru einkum að fjárhagslegri endurskipulagningu sem að félagið er búið að ljúka. Og nú stendur það í raun og veru eitt eftir eins og við lítum á það að láta reyna á hlutafjárútboðið sem er þá svona eins og síðasta skilyrðið. Að mati okkar sérfræðinga þá eru þeir með trúverðu áætlu núna að því gefnu að hlutafjár safnist. En það er í raun og veru okkar svona megin áhersla í þessari vinnu að reyna að lágmarka áhættuna á því að það þurfi að láta reyna á ríkisábyrgðina. Í raun og veru er félagið komið á þann stað í sinni fjárhagslegu endurskipulagningu að þar er búið að ná kjarasamningum, það er búið að ná samningu við lánardrottna og kröfuhafa, það er búið að ná könnu samkomulagi við hluthafa og síðan við Boeing. Þannig að það stendur fyrir dyrum að ráðast í hlutafjárútboð, þannig að það má segja að félagið sé komið á þann stað í því verkefni að okkur fannst rétt að ganga frá málum að hálfu ríkisstjórnar, það er að sjálfsögðu með fyrirvarum samþykki Alþingis og með fyrirvarum að hlutafjárútboði takist vel. Ljóst er að flugferðum Icelandair munu fækka talsvert eftir daginn í dag því á miðnætti taka gildi hertar reglur skimanir og sóttkví á landamærunum. Við spurðum nokkra fulltrúa stjórnar andstöðunar álitsvarandi þessar breytingar.
það liggja ekki efnahagslega forsendur nægilega skýra fyrir hvað þá hvaða áhrif þetta hafi á hina ýmsu hópa, ýmsu atvinnugreinar. Miklu frekar eru fleiri spurningar sem vakna. Sóttvarnalæknir lagði til nokkra valkosti fyrir ríkisstjórnina. Það er þá ríkisstjórnarinnar að rökstyða þá ákvörðin sem hún hefur sett fram og mér finnst hún ekki hafa gert það fyrir utan það að það er ekkert plan mótvægisaðgerðir. Ég held að það sé skynsamlegt að herða skimanir og við í samfélkingunum við styðjum það að gera það þó að við hefum vissulega vilja sjá betri greiningarvinnu bakið þetta og betra samráð við okkur. Það vantar frekari rökstuðning, það vantar að vísa í gögn. Þetta er bara svo óskýrt. Ég held að það eigi auðvitað elta vísindin eins góð þau eru hverju sinni og þau eru búin að snarbatna frá því í febrúar þegar þetta var fyrst að koma til landsins. Ég veit ekki endilega hvort þetta séu réttu aðgerðinar, kannski eru þetta réttu aðgerðinar, en mér finnst ég ekki fá nægilega góð svör frá ríkisstjórninni það hvers vegna þessi leið er farin. Og nýfrétt og ánægjuleg fyrir sum og höfuðborgarsvæðinu því rétt í þessu bárust fréttir frá Veitum að það væri byrjað að hleypa heitu vatni á ný til 50.000 íbúa höfuðborgarsvæðisins. Það var tekið af klukkan 2 í nótt og 8 í lokununa var í 30 klukkustundir en nú hefur því verið flýtt. Búast má við að nokkra klukkustundir taki að ná upp fullum þrýstingi. Hafnarfjörður verður síðastur í röðinni þar á heita vatni að vera komið á rétt fyrir miðnætti. Á mótum Selárskörfis og Norlingaholts í Reykjavík var í morgun verið að klára nýja stofnlög sem tengja á Helliseið og Nesjavallavirkjunum í fyrramálið. Með því hættir Hafnarfjörður, nokkur hverfi í Garðabæ, efri byggðir Breiðholts og Norlingaholt að fá heitt vatn frá lághitasvæðum í þéttbýli. Salalaug í Kópavogi var lokuð í dag og verður svo til klukkan 1 á morgun því tíma tekur fyrir heita vatnið að renna í pottana á laugina. Þeir sem ekki komust í sturtu heima hjá sér fóru margir í Kópavogslaugina. Ég hefði annars farið í Salalaugina. En ég er komin hingað í staðinn. En þú hefði vilja verið í Salalaugin í dag? Já, það nær, en ég var ekkert mála að koma hingað. Afskaplega ljúft að komast í bað já. Í morgunsári. Það var það. En býrðu í þeim hluta Kópavog sem er heitavatnslaus? Já, núna, já. En ég bý spennt eftir að fá vatn frá Nesjavöllum í sturtunum mína. Hárgreiðslustofur eru meðal þeirra fyrirtækja sem verða fyrir barðinu og hitaveituleysinu því engin hárþvottur er í boði. Ég er með pantaði klippingar og ég ítreka bara við fólk að vinsalast bara þvoið ykkur hárið í gær og komið með hárið hreint í dag. Þannig að það er ekkert mál að halda upp í starfsemi þótt að sé svona vandi heita vatni. Nei. Og þú fórst líka leikum í morgun og fórst ekki heita sturtu? Nei, ekkert svo les og ég lifi þetta alveg af. Heilsuræktin Hresp er nafn með rentu og þó þar sé tilkynningum að ekkert sé heita vatnið virðist að engu máli skipta. Það verður að breyta spor. Þú ert með fullan tíma og en fólk kemst ekki sturt. Ég veit að við ákváðum það bara við ætlum í kalda. Við bara erum svo kaldir í Hafnarfirðinum og við getum það. Þannig að það er ekkert mál, þetta hefur ekki mikil áhrif. Nei, ekki fyrst, við erum bara kátar og glaðar og þetta er náttúrulega heitu tími þannig að vera æðislegt að fara í kalda. Bara jákvæð. Hart er deilt bandarísku póstþjónustuna og hvort bandaríkjaforseti hafi vísvitandi reynt að draga úr getu hennar til að taka við póstsendum atkvæðum fyrir forsetakosningarnar í nóvember. Demókratar krefjast rannsóknar alríkislögreglunnar. Búist er við að metfjöldi greiði atkvæði með pósti í forsetakosningunum í Bandaríkjunum 3. nóvember og flestir á því að aukin kjörsókn komi demókrötum betur. Flest ríki hafa reynt að auðvelda kjósendum að greiða atkvæði án þess að fara á kjörstað til að koma í veg fyrir margmenni og möguleg koronavírusmit. Trump forseti hefur sagt að póstkosningin íti undir kosningasvindl. Get out and vote. Do those beautiful absentee ballots or just make sure your vote gets counted. Make sure because the only way we're going to lose this election is if the election is rigged. Remember that. Póstþjónustan í Bandaríkjunum hefur varað við því að vegna fjölda kjörseðla sé ekki hægt að tryggja að þeir berist allir á kjörstaði í tæka tíð. Að sögn starfsmanna póstins er þetta vegna niðurskurðar og nú megi starfsmenn ekki lengur vinna yfirvinn. The new postmaster general has now put in some policies that are doing nothing but delaying and slowing down the mail. Nýi yfirmaðurinn Louis DeJoy var settur í embætti í júní en hann er dyggur stuðningsmaður Trumps forseta. Hann hefur samþykkt að koma fyrir fulltrúadeild Bandaríkjaþings á mánudaginn til að svara spurningum þingmanna, en hann segist aðeins vera að bæta rekstur póstsins.
Það er sama dag og landsfundur Republikanaflokksins hefst, en fundur demokrata hófst í gær og var að mestu í gegnum netið vegna faraldursins. Donald Trump is the wrong president for our country. He has had more than enough time to prove that he can do the job, but he is clearly in over his head. He cannot meet this moment. Demókratar hafa hamrað á því að það sé vegna aðgerðaleysis Trumps sem koronaveiru faraldurinn hafi leikið Bandaríkin mun verra en önnur ríki. Nero fiddled while Rome burned. Trump golfs. His actions fanned this pandemic, resulting in over 170,000 deaths and a nation still unprepared to protect its people. Tveggjametrareglan hefur verið mikið rætt síðustu daga. Sóttvarnalæknir reglugerð heilbrigðisráðuneytisins leggi einungis skyldur á fyrirtæki, ekki einstaklinga. Fólk er hins vegar hvatt til þess að virða tveggjametrareglina. Sólelskendur á Austurvelli sem fréttastofa hitti í dag höfðu flestir nokkuð skýrar hugmyndur þýðingu tveggjametrareglunnar. Þú setur mörkin og ég ætlast þess að fólki í kringum mig seti mörkin sín af því það er líka fólk sem kannski á ekki fjölskyldur sem það hittir og það einangrast þá þannig að þú ert ekki með vini sem þú getur hitt þá ertu bara einn og svo eru aðrir sem hafa kannski stóra fjölskyldur þannig að þetta er stendur ótrúlega mikið matsatriði og mér stela bara eiga að liggja hjá fólki sjálfu Ég svona að reyna að passa mig eins og í vinnunni og út í búð og svoleiðis en ég ekki eins og við vinnum saman þannig að við erum saman alla daga þannig að maður svona kannski minna passa þegar maður með fólki sem maður alltaf með. Svona eins og hérna þá, veit ekki, smá erfiðar að vera 2 metra frá öllum. Hittir þú vinina? Já, mjög oft og það ekkert mikið svona 2 metra fjarlæg, við segjum þetta mest í gríni. Hittir þú vini þína? Já, samt bara svona, þú veist, þá sem ég hitti daglega og reglilega. Og ég ekki mikið að hitta þú veist, þá sem ég hef ekki hitt langa tíma nema að vita að þú veist, það sé allt öruggt í kring. Bestu vinirnir hitti þá alveg, en maður svo sem ekkert að fara mikið í svona í margmenni. Tveggja metra regluna má útskýra á 2 vegu, segir sóttvarnalæknir. Annars vegar í auglýsingu eða reglugerð ráðuneytisins samkomu takmarkanir, þar sem segir að atvinnurekendur eða rekstraraðilar þurfa að tryggja 2 metra fjarlægð hjá einstaklingum sem ekki deila sama heimili. Það ekki talað skilduna fyrir hvern og einn einstakling að halda þessa 2 metra reglu, og svo er þetta skilgreina 2 metra regluna þannig í þeim leiðbeiningum sem við höfum verið að gefa, þar sem við erum að hvetja alla aðila til þess að við hafa 2 metra regluna eins mikið og oft eins og mögulegt er, sérstaklega með ótengda aðila og í aðstæðum þar sem við þekkir ekki fólk. Þórólfur vill ekki nota skilgreininguna 2 metra regluna fyrir þá sem deil ekki heimili, því að fjölskyldur geta átt börn sem búi annars staðar eða foreldrar, og samt lítið þetta fólk á sig sem sömu fjölskylduna. Þess vegna er ég að tala oft tengda aðila og skylda aðila. Þannig að þetta er svona smá val sem að hver og einn þarf bara að hafa í huga. Það er akkurat það og það verður hver einn að velja það, en samt erum við að hvetja alla til að fara eftir þessari 2 metra reglu eins oft og mikið eins og hægt er. Og fyrir þau okkar sem ekki fengið nóg af Þórólfi, þá er rétt að geta þess að hann kemur hingað í Kastljósið til þess að ræða 2 metra regluna, þróun faraldursins hér á landi og ýmislegt fleira. Nýnemar í framhaldsskóla segja krefjandi að hefja veturinn að hluta til í fjarnámi. Sumum skólum hefur verið skipt upp í sóttvarnarhólf og kennararnir eiga fullt í fangi með að spritta stóla og borð eftir hver tíma. Skólahald í framhaldsskólum hefst þessar mundir og er með óvenjulegu sniði. Nýnemavikur eru ýmist rafrænar eða háðar fjarlægðar takmörkunum. Í Verslunarskóla Íslands voru í dag haldnar 5 nýnemakynningar með 1 metra millibili. Hvernig er að byrja í skólanum með þessar aðstæður? Það er mjög skrítið og bara leiðilegt að þurfa að enda 10. bekk á COVID og byrja síðan aftur á 1. ári í menntaskóla strax aftur í fjarnámi. Mér allavega persónulega finnst erfiðar að læra í fjarnámi. Skólameistari býst ekki við að fjarkennslan hafi mikil áhrif á námsárangur. Nemendur mæta annaðhvort fyrir eða eftir hádegi í skólan og eru þess á milli í fjarnámi. Það er held ég að fara að vera svolítið pirrandi að byrja þetta. Man fær ekkert að mæta alla tímana og veit ekki alveg hvernig þetta er að vera. En haldið það verði erfitt að vera í fjarnámi svona hálfan daginn? Ég held að vera alveg smá krefjandi fyrst allavega. Haldið það verði erfitt að kynnast? Það verður náttúrulega erfiðar að það sem að bekknum er skipt í tvennt, þannig að erfiðar að kynnast hinum helmingnum að bekknum. Svo eru líka öll í 1 metra fjarlæg, þannig að
það er svolítið skrítið. Ég held samt að samfélagsmiðlarnir sé alveg bara slá í gegn núna. Eins og við kynntumst í gegnum samfélagsmiðla, þannig að... Ég fann að búa mig undir að verði skrítin útskrift í voru líka, maður veit ekki hvernig hlutin er þróast. Kennsla hófst í Borgarholtsskóla í Grafarvogi í morgun. Byggingunni hefur verið skipt upp í 7 sóttvarnarhólf. Skiptum nemendum niður í rauninni bara samkvæmt, bara getur tekið eins og byggingavöruverslunir og margar verslunir hafa gert. Ef þú ert að fara í þessa stofu þá ert að fara inn þennan inngang og þú ert að fara út úr því hólfi og fara inn í annað hólf og spritta til þess að komast inn í annan tíma. Þetta er hluta að vera kennaratíma kom. Það er að þrífa eftir einn hóp. Passa að reyna að gera bara sitt besta og náttúrulega sóttur hans að sjálfa sig á milli. Búin að vera með 2 hópa, sitt frá stofinni og einn í fjarnámi í leiðinni að því við erum bara með nýnema inn í skólanum. Og eins og sjámátti á þeim myndu sem voru teknar utan hús þarna áðan, þá var hitt besta veður á suðvesturhorninu í dag en það hefur kólnað norðan og austanlands. Suðvestanlands var víða léttskýða og sumstaðar náði hiti 22 stigum á Suðurlandi. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur segir norðaustlæga átt í kortunum næstu daga og því megi reikna með besta veðrinu á sunnan og vestanverðu landinu. Og Theodór flytur lengri í spá þegar að Kristjana Arnarsdóttir hefur sagt íþróttafréttir en í þeim er þetta helst. KR leikur nú við Celtic í Skotlandi í forkeppni meistaradeildarinnar í fótbolta. KR-ingar þurfa að ná til Íslands fyrir miðnætti til að sleppa við nýja reglur sóttkví komufarþega. Allt bendir til þess að Ronald Koeman hætti sem þjálfari hollenska landsliðsins og taki við Barcelona. Og úrslitakeppni NBA-deildarinnar í körfubolta hófst í nótt. Helstu að til í fréttana í kvöld. Atvinnuleysi geta bráðum sótt skóla og haldið atvinnuleysisbótum samkvæmt lagabreytingu sem félagsmálaráðherra er með í undirbúningi. Einn af hverjum 5 erlendum ríkisborgurum á landinu er án atvinnu. Stjórnvöld veita að Ísland er ríkisábyrgð á lánum fyrir yfir 16 milljarðar króna. Fjármálaráðherra segir að rekstraráætlun félagsins trúverðuga og vonast til þess að ekki reyni á ábyrgðina. Demókratar krefjast þess að alríkislögreglan rannsaki hvort reynt hafi verið að draga úr möguleikum kjósenda til að greiða atkvæði með pósti í forsetakosningunum í haust. Hart var deilt á Bandaríkjaforseta á landsfundi demókrata í gærkvöld. Stjórnendur framhaldsskóla og kennarar eiga fullt í fangi með að skipta skólum í sóttvarnarhólf og sprittaborð og sæti. Nemendur segja krefjandi að byrja skólaárið að hluta til í fjarnámi. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld, vefurinn alltaf opinn og við minnum á það að það er hægt að horfa á þetta í rúfvappinu og allt saman. Þessum fréttatími lokið verði sæl.